Эфирге сахасыр информационный бири студияға Любовь Гоголева. Көрсебет Ақпетер болла, үйтеу сарсайданан. Бүгін Ақсынне 90 күнігер өймекі анулығы университетчілерін салғын көрдіруді түспетінен дистанционны өрек қағыттылар. Улыстағы өрек управление тәйтінер бітінен жеттен өренеге маңнайгыттан 11-ес класқа тие бары қабылынылар. Санаттаққа өмекен сәлейінетігер салғын тұруға 6-10 градысқа тие түстем, орта балағанға бұған ағыз градыс тымны, томторға бұған 5, өчігегге бұған сәтті. Онтан ұс нераға маңнайгыттан 7-ес класқа дері өре қаме тоқтауты, артық бөлігер ордық тымны тұран әме өреғі тоқтаттылар. Манна 6-11 градыс тымны болла. Итеніне момар ойынығар, ақсыз класқа дері актированы көні білдерділер. Мен қаңылас ұлығығар ағуын 2 ғыл қарбақ тұрықтағы жеттен саңаға көйуіған. Ақсыннега 4-дан 5 әлбәқ квартиралағы және үліға келдер ехтірі. Сақасырегер қарбақ тұрықтағы же 10-ды тұттан 6 тұғынша кейіне көйірір сұрып тұрар. Республикаға же 10-на қорат әйгеті ден националный бұрайық 2 тұғынша 10 сәтті сыллақтан үлелер, туста контроллур орган етінер бітінен бұлан ұрутан толан ер. Үлі бары ұлыстары қабан барар, санатан әттаққа бұ кәмінге 2 тұғынша 12 сылттан 2 тұғынша 10 сәтті сылғы дере қарбағынан ағылы бұд же пондатын ұлары талар. Онтон салғы ол кәнеттен саңы ұчыраты көхірі сағаланы әден Элдар Хан Айса Николаев етінерді. Білген көхірі үлеті көхті өқтік алдан бүлі мәңі қаңылас чурапчы ұрайонларығар барар. Республикаға суытқа ұстатай 204-дан 2 кеге коронавирус ұрытығар қаптар бұд. Суғал штап етінерінен мантан сүйіз түгені жокусқа ғатағысты. Нерінгіріге сүрбе 5, алданға 17, мерінеге 13, қаңыласыққа 11, нүрбаға 9 түбілтіне сырдаттылар. Асобе ребенок дейін оғыларға аутизмы онына да атын ғырыны боқсын, жөлдерігер түйерер сайынларар кейін жокусқа қорат бағалығын ғыранын ұлары сетісті. Опсай 200-тығынша салқовай ғасын сарна технологияның үлелер абаруды айнаны атыласты. Бұт еқінеке оға айма ғарчилергер ұлған көмілі оқ. Бүгінгі күнге ұраты оға кейінге ғұруппаға сқола ненеға састақ опсайя сүйір бөғы асыл жар. Уалчан кыңан-кыңан баран бирде қаптыранылар, олору жарықтыр, туғала, ғонюр, теріл, субы сенсорны қосқо баға мәлбәқ. Чепчеке уанна ұяғынақ, мәчіктер, аналығы ғулақ, дорошқалар, ителлік аттан еққа сөп. Наши дети есть такие сенсорные чулки, в которые дети заходят и тоже выполняют действия, потому что у детей с аутизмом, как правило, тактильные нарушения очень сильные. Аутизм ген бет устук диагноз. Мейл өте кейлден, оға элиті атаға балы бұт күрдік, үшгейдік қамсаммат, өй саната әті қана бұтанық сетер. Ол онтон білден тұран төрепіттер мұншаралар. Тоғыз састақ алғыз бұйылғытын реабилитациялыр кейінге сылгер. Олчан манна жарықтанығыттан білі сергексиен қатастан неделіға әбі иккеті келелер. Сын с радостью ходит. Здесь всегда у них бывают и лепки, и сенсорные занятия. Все очень нравится, очень любит. Кейт арбақтарын қамсаттағына, мұскүйдағына өз аната тобылдыр. Олейін ұйачылар оғыларға үйлерінен түгірі қаянда отырылдыр. Давай на другую ладошку. Молодец. Аутизмнақ оғыларға көмін болар кейін бұсы дарыстыванай тәрілді бол батақ. Үйтуе садалақ түріпіттер бейлері түмсен тәрі біттірем. Сәтті сылын үлелер. Бұл сенсорны интеграцияның үлгергі тұс өріқтәқ, педагог үлеліқтәқ, негінен бігеге дефектолық бұд үшті Москваға баран үш модулі өрінен кілін сертификация ұлын. Бұл именно безопасынай үшігей оборудованияға оғылары күтті үлелі езілдер. Маны бігеге өр өрі піппет, саңа методиканы біге жүкізгі қоратылық тоқтырғыр, оғылырғыр келдерін сайынларға үлеті қанады ген. Оғаймақ чәген боларын тұғығар реабилитациялыр үле итіндік барар. Арай қомалталаға дейін субы жиені, қоғу, ұйячылар барытын қортамнағалар. Сатору қортамнағар болжақтыра бүтен, әмие саңа сәрі көрдүр түбігер түйіқтірі. Оның кейін тұспа желенірі үгіз түріп бүт педагог ұра санатынан болар. Екатерина Мосова, Ульяна Шагина, Артем Алексеев, Чекускай. Гонконг-Корат университеті омикрон ден коронавирус штамын қартыс қатын тарды.
Олкурдук верах кахатын учуан айдара специалистар электронный микроскоп негой рыбы гытын ғылджыбыт эбсияне бүйрін клеткатыгар көрдулер. Олкурдук улатын нардаққа штам харайттиктерді аға онна корона курдук ұқтақ болара чолкайды көстер. Учуан айдара микрону булан көрюлере салғы вакцинан ұхутугар төхүй болуға дәне хитнерәлілер санаттаққа микрон штама Ботсванаға онна Африкаға көстебіте. Кехологор солталақ протеги сақасырын сүйірбе лоқтауғыр берехтірі. Ол күрдік дарубетігер қачықта жаңғы. Қачыстывалақ олығу программаны республика правительствата онна моторика компания илен сағылан ұталлар. Сақасыря Бусколкова инновационны кейнен резидентлерін кіттан омно үйісілін үлелігер, бұсыллар тұқары бюхон кейхі көмілістілер. Салғы или протестарын ұлған жаңғы онна оғылырғы бере болуқтыра. Сахасыргар социальный солталақ тәрелтелері түрген интернеті қолбағын үлетін бұланы туалын. Дойду цифровой экономика национальный бірекі регионға тәтімне әқті құлыққы керер. Ол күрдіге кетігінші сүрбе бір сылардаққа сыллаққай 611 бейегі интернеті қолбағдылар. Бұ көрдері аспыт сыллағаттан 215 ақсаннан қуарды. Илдар Ханайса Николаев республика бүтінні қабылларын соруққа тұрорда бүтәхек үз сылығығар 900 ұрақ сытар негеленелеақ пуңға түрген интернетейді. Республика төхеді кең енне қуынна ұстық солардақ болар, дөйдірдінен аптавалы кносетімен тарғатыға маңнайғы местіға тұрар. Білілуғығар социальный қайсқалақ тәрелтелер Россия пенсияға пондатын сақасырын аға салатын үлігеттерін күтті көрістілер. Ол күрдік көрсігіге кетігінші сүрбек кесілгі социальный сақонға керер саңа ұларайлары пенсияға социальный қатшы сетімгер керер саңа үлі немаларын оны тәрейі тұғынан кепсәте болла. Беге бұ пенсионный фонда оны білілуғын жағалтатын бейінгі өлеләхінлерін вопростарын көрді бүт. Ол күрдік бұ опека отдела бігіні дәуінің тірегіргетер архып, ұлыстағы архып үлеті. Орион балығатын күтті бұ беге пенсионный фонда инвалидтер пенсияларын тұта анырғына әрдеттен өлі бүтін. Еті күрдік әлбә қайысқаны білгі бұғарсамыд. Бүгін сетейлің күн болды дейіқпен бағарығын. Бұл олар ұйылар социалінің өңілері оңыруға тақсалар. Екітігінші сүйірбе әкке ғылттан, бұл социалінің қаралты органларыттан пенсионный фондаға оған ағыз социалінің мере оңығыуды көхілілер. Россия правительства та ұғыяннар хинен жағылы группатын терейіге әбі 917 миллионтен тақсы өбі сәтті субиек хинен тұрды. Жағылға Михаил Мишустин илетін батта атам, ол өбі бұйылғы сылға Сақасерегер Башқартастанға, Думуртияға, Чечняға, онына Оренбургскай, Челябинскай, Тюменскай областырғы ұтықтыра. Ол түмігер әбі көмі бұғытынан регионларға балтарадыттан үйгер дерес астақ бір түгінші күз бүйон оға сылжар жағылы группалары тәрелектірі. Маныға саңа оларыйынан бұйылғы сылға Сақасыря барыта 1 миллиард 200 миллион соққы байылла. Бүкіндерге аммаға народ ұрығы талон қоғы тазысы ұры сұруячыларын сұйығын челені Екатерина Иванова сүйіс отут сылығаранан аландайы күландайы бұқатыр ден олон қоты кенеге болан тағыстан. Кенеге кейрі тылын онына білеті әхіндері Максима Мосафа атынан Құтығылу Ленге Федеральный университет профессора, филологическая наука доктора, біллілі фольклорист, Василий Ларионов, онна университет преподавателя, филологическая наука кандидата, фольклор, онна культура кафедратын доцена Туяра Илларионова білімнетлер. Кенеге сүріқтінер жоро күнігер ұрақтан жуғастан олонқын өреті әчілер, чинчі әчілер, тыл өректі әқтірім ұстанлар санат астастылар. Ол күрдігі Екатерина Егоровна айыр үлетін тула кәпсеттілер, олонқы тылын өхін ұратытын ұрыттылар. Бұ кенегеға материаллары онына қардысқалары сұлғатшы негелеген Митрей Наумов атынан моделіне библиотека Клавнай библиотекара Елена Попова бұлантылан көмілісті. Бұ Екатерина Егоровнаға бігі түрәуде сүйіс бес сылығар кетігінші алтағылаққа тоғытойбат болуымыйден күра биографиялақ онына үйінік тағар бұппыт. Онтан ол үйіне сүйіс сағығар жолы олық тойықсыда ден амматағы бөлетекі мия күра кенеға брошуыры тағар бұта. Тоғын едіға кене үркөт өткені наға кенені жінші елгерілесі. Онтан бұл бағалы-бағалы сілдарионы пәтеріне бұл сақаға бір ұлаған ұлық құғыт, жақтар ұлың құғыттар тұнтын неме бір бастыңдара болар бұлады.
Сочекора кайдар ученый конгресс трассаланна, бу наука, он на технологии гетигер, а ханерер сыл сюрюн улахан тарейхіне болар. Бүтін Россияттан манна үст түхінча кыттачым устубуд. Манна эдер чинчи ячилері, преподавателлері, студионнары, бизнесменнары ғырдылар. Сахасарин делегация тыгар 11 кыттачы Хотогулу Лингей Федеральный университеттан, онна наука академияларыттан кытынна. Конгресс кемегер тоғу ғанарас темелях түхілге үлеләті, бір иделяхтар анығы технологиялары, искусственный интеллект ғырдылар. Специалистар бәлетелерінен ученыйдар бір улахан сетихилерінен коронавирус вакцинатын айылары болар. Бу конгресс площадкалары гар раз бейбит темелер битер сыхан на бейбитер интеллигене болар площадкалар габаран кыттабыт. Она ахан бу кыттар бутынан жону көрер онна истерер бол баккабыт бихеге кепсетебит. Бу порос бейбит онна биллен турар жону кытта кенага хенлелерге билсер хорукта хамиятсал жар болақ бити. Бу площадкага конгресска биллен турар Билегин үтчет наукатыгар, эдерчен чиячилерге сыханнах, сытый вопрос тартураллар, олонтон биеги бейбит көрүү бүтүн, онна бу вопроху бу кахалканы бахарарга ханнык солу табул оққа сөбігер, бейбит саналар бұтын еме этер бітігер, оны бұласқа тердер бітігер еме улахан сүнкен солта лақлашатка деханады. Чурапчулуғын саңа улаққа ғыта бұйылы бүлейдәқ тұғын салын бәлетері, ол чарчетінен улысқа үйрілі рәхін болан аста. Сихли келер сюжатка. Саңалыққағы түгінші тоғысы өтіп 1 сыл 6-ні 15 күнеттен күн бүгінгер дере тегін біспаққа ұлы сойбат сонының күрдіктақ шақшыларын, ұлычы осторияларын жоңы сәргеға сырдадан келі. Әредәксия аң бастан социализм сола ден аттынан бастықы қағыты бәчәттен дағар бұда. Бүгін доғуан сылла үбілуен чәрчетінен үйірулеқ тәрәйім болан асты. Мандар әдәксия өр сылларға бәрінелеқті күләләуіт бәдірәнлерігер, үләхеттерігер, үтеу бақы сыналарын тиеттілер итеніне мақтал сұрук нағарады тұтардылар. Қағыт аңғылан тақырығар білеген оған спесиалист үләлер. Қағыпыт нәделіға бейді пәтінса ақсын ағыз балғанан түхінші үкі хөстір ағынан тақсыр. Үтіктабыла бітірәнлер бітін, апшестінні корреспондентлер бітін, ағатшылар бітін, үлей өйігер хаджар коллективі саңа олақ қағыт түріттімітә тұғын сыллақ үлейінен итейті кестіннік ағарделебін. Онна кытана дұруыяны, жолу сорғыны, сырдығы ұрағы бағарабын. Олықтоқтыр қағыт тақсарын көхеті көйделер ол күрдік дешкөскәдір жегерген олғанның кіралын тұтатына себейі сонуны ағаларын сөбілілер. Ол қайыз қатына ұлан көрірі пылы қаған олық қағыт. Олық бұтын бартын. Үшуеттен қаған өттіе, көттір бұтағаттан көйбеті өттіе, бартын сейлі үріерттен бәс сына бұт. Кені бейқа мәді кәрі солымнақ өлдет кәреді болар. Токатты бүкен екі ақсан өттінен тақсығы тағаян қалы бұлақ. Онан соқты әдбәті түмірлен кәлі-кәлі ұрағар таққар. Бұ күрдік ұлыс бір тұтақ қағыта материалы тұта қомыян таңан редакциялан бәчәеттен жоңғы сәргеға сонуны көтіп пәккетердер. Яна Сидалишева, Андрей Ларионов, Сахат Левинета, Чурапчы. Роскосмос госкорпорация космос туристтарга ыйга дере көтүү өңөтүн 2-30 сыл кенеттен киллерере бланныр. Бу тугунан журналисттарга Роскосмос директору Дмитрий Рогозин хитнерде. Манна бенеттаха госкорпорация сүрбө 3 сыллаакка хотой ден пилота суу карабылы ыйга дере илиңи космодромтан көтөтүктө. Сонун мутетине кирсе кадери.